takbiratul ihram dia buat begini, seolah-olah ia suatu tunjuk arah ke atas, kemudian dia meletakkan kedua-dua tangannya di depan bahu kanannya ke sebelah bawah ataupun di kanan, kemudian dia letakkan telapak tangannya di bawah. Misalnya ini ada menyebutkan bahawa jika kita alirkan karan. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tazkirah pendek saya pada kali ini adalah sama seperti dulu, yaitu mengenai dengan Ashabul Kahfi, pemuda-pemuda gua. Dan kali ini adalah siri yang ke-6 lah. Jadi seperti mana yang saya beritahu dulu tentang petunjuk yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berikan semasa dia mengerjakan salat, sebelum dia melafazkan takbiratul ihram dia buat begini, seolah-olah ia suatu petunjuk arah ke atas, kemudian dia meletakkan kedua-dua tangannya di depan badannya begini. Jadi itu merupakan sebagai satu petunjuk lah, dan memang terdapat di dalam fakta sains, ada maknanya kalau kita kaji fakta sains di dalam Al-Quran. Jadi seperti mana kesimpulan yang dapat saya berikan pada tazkirah saya di masa yang lalu, saya ambil contoh seperti badan kita, sebelah kanan badan ini seperti barat bumi, depan badan saya ini seperti seolah-olah menggambarkan selatan bumi, sebelah kiri bahu saya ini seolah-olah menggambarkan sebelah timur bumi, kemudian tulang belakang saya seolah-olah menggambarkan utara bumi. Jadi mengikut putaran jam pada sebelah bahu saya, bahu kanan saya ini menggambarkan seolah-olah jam 6 pagi. Di depan badan saya seolah-olah menggambarkan pukul 12 tengah hari, dan sebelah bahu kiri saya ini seolah-olah menggambarkan pukul 6 petang, dan sebelah tulang belakang saya seolah-olah menggambarkan pukul 12 tengah malam, begitu, yang ada kaitan dengan petunjuk badan. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, itulah dia salah satu petunjuk yang telah ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu petunjuk ataupun body language macam mana dia mengerjakan solatnya, yaitu dia buat begini. Semasa dia melafazkan takbiratul ihram ataupun sebelum dia melafazkan takbiratul ihram, dia buat begini. Kedua telapak tangannya menghala ke arah atas, selari dengan badan kita, yaitu 90 derajat. Jadi diletakkan sejajar dengan bahu kanan dan bahu kiri, ataupun sejajar dengan kedua-dua telinga kanan dan telinga kiri. Kemudian baru dia letak di hadapan badannya begini, sama ada di depan pusat ataupun di sebelah bawah sedikit daripada dadanya. Jadi satu lagi petunjuk yang telah ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ada kaitan dengan surah Al-Kahfi ini, yaitu macam mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan adab yang kita panggil adab tidur. Macam mana cara
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan dia punya badan lah semasa dia tidur. Jadi kebiasaannya dia ada dua cara yang telah ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa dia meletakkan badannya semasa tidur. Cara yang satu, pertama dia meletakkan bahu kanannya ke sebelah bawah ataupun di tanah. Kemudian diletakkan telapak tangannya di bawah pipi kanannya. Kemudian dia meletakkan bahu kanannya di tanah dan dia tidur menghadap kiblat. Begitu. Itu cara yang pertama. Cara yang kedua, apa yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah dia tidur kepalanya contohnya ini kiblat, kepalanya mengarah kepada kiblat dan dia menelentang, begitu. Jadi ini sebetulnya ada kaitan dengan surah tersebut. Kalau kita baca ayat yang seterusnya pada ayat yang ke-18, itu terjemahannya, dan engkau mengira wahai Muhammad, dan engkau mengira bahawa mereka itu terjaga, padahal mereka itu tidur. Kami balik-balikkan mereka dalam tidur mereka ke arah kanan dan ke arah kiri. Wa nuqallibuhum zatal yamin wa zatal shimal. Begitu. Jadi apa yang digambarkan seolah-olah memberi petunjuk kepada satu lagi fakta sains, yaitu yang dipanggil right hand grip rule of electricity and magnetism. Right hand grip rule of electricity and magnetism. Jadi daripada ini, maksud daripada ayat tadi berbunyi lebih kurang, kami balik-balikkan mereka dalam tidur mereka ke arah kanan dan ke arah kiri, begitu. Jadi macam tidur Rasulullah tadi lah, bahu kanannya menyentuh bumi, begitu. Ataupun dia tidur menelentang, begitu, dengan menelentang dan kepalanya arah ke sana. Jadi oleh sebab jangka masa yang telah diambil oleh 7 orang pemuda itu yang tidur selama 309 tahun, jangka masanya terlalu panjang. Jadi jangka masa begitu panjang itu mengikut firman Allah tadi itu, engkau mengira wahai Muhammad bahawa mereka itu terjaga, padahal mereka itu tidur. Dan kami balik-balikkan mereka dalam tidur mereka ke arah kanan dan ke arah kiri. Jadi daripada situ dapat kita gambarkan bahawa seolah-olah memberi petunjuk kepada satu lagi fakta sains seperti yang saya sebut tadi, yaitu right hand grip rule of electricity and magnetism. Di mana dalam fakta sains ini ada menyebutkan bahawa jika kita alirkan karan listrik daripada arah sini ke atas, kita alirkan karan listrik melalui konduktor seperti tembaga dan sebagainya. Apabila kita alirkan karan ke atas begini, kita akan dapati bahawa arah arus magnet adalah seperti begini, yaitu mengikut arah lawan jam. Jadi insya-Allah di lain waktu kita akan sambung lagi apa yang saya tahu serba sedikit mengenai dengan fakta sains ini, insya-Allah. Sebelum berpisah kita baca dulu tasbih berikut. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.